háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 24 tarík, 6 mac, 2026. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Arkanor mazé Mog bagi loiyóre, militari loiyóre maramari ódde iínor babote hóbor, kessú Mog bagi ókkole Rohingyare zulúm gorédde endilla kessú hóbor. Kessú Bangladecór babote hotá hoiyúm de, Bangladec loiyóre héndilla Malaysiar hókumot loiyóre Bormá loi miliyóre zennó añára Rohingyare repatriation goríbar babote biyasana soillé, ibár babote yó kessú hotá hoiyúm. Ar Bangladecór mazé noiya noiya manúic ókkol Arkanottún farádde iínor babote yó kessú hotá hoiyúm. Acá gorí de fura Rohingya zati fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de, Mog bagi loiyóre, militari loiyóre, yíanottún 1 mac, 1.5 mac ódde beci maramari ókkol solér. Héndilla Aikkafottúlottu cúru goríyoré fañssán sóuwan thoónor mazé din bodin maramari solat asé, pablik ódde héndilla Mog bagiye morat asé, ar militari yó beci moredde héndilla dahá zar. Zennó medhil larái asé, ibár mazé militari ókkol barbar hoñçi zargói, baade héndilla helikoptar loiyóre, plane loi aiyóre, e militari ókkole marer, baade Mog zak zak morer, endilla toóñca Arkanor mazé solér. Tóile endilla beci beci zaga ókkolor mazé añára Rohingya zenin musolman asé, etarálla honó sára nái, taráre honíkke sára noder, taráre honíkke basai lobolla yó báfa sinta gorédde héndilla dahá nozar. Zendilla añárar kessú lidar ókkol decór baár kule zetará añárar Rohingya koumoré dahái daháiyoré héndilla házar házar miliyon miliyon thiañ ókkol hamail ba hamar, etará ódde ehóno thaimor mazé abas nokúle. Zennán Pokthú thoón asé, yián óite héndilla cófrur mazé óite endilla gorí yíanottú manúic besára gorí félai de, ze ze dórmo mane hé dórmor lidar ókkole beggínoré pablikore ílla gorí félai de héndilla dahá zar. Zennín añárar Rohingya asé, iínoré honíkke aijjó hínolla abas uddúa notule. Beci córmor hotá, zennín añárar Rohingya zatir bútore elómdar ókkol asé, etaráttu beci córmon sa, lungí kúli cuñçir don sa. Aziya kessú hom manúic asé de Hindu oddón, tará zimmadari gorédde, tará lidari gorédde, hétara koum tará gínoré basaibólla síra zagar mazé héndilla bañc ókkol bañdíyore síra gorí rakíyore taráre héstan diyé. Aziya añárar zennín Rohingya asé, iín honíkka zaibolla sára nofadde, yián ekká de añárálla beci córmor hotá. Tóile aró muúmikká zaiyóre hálot dahá zadde, kessú hotá añárattún agun agun hotá hoó foré, zendilla aññí yíanottú dui ek dinor bútore hámic kom hoóat así de, Arkanoré ze zagagínoré Mog bagi ókkole kobza goijjé, zaga iín abar militariye loi félaibó hoódde yián beci lamba thaim laibó, nofaribó. Mani yián ek fúça faribó de yián dahá uddúa nozar. Arkanottún ze 14wán thoónoré Mog bagiye kobza goijjé, iín abar militariye loi fariyóre militari hókumot goríbo hoódde híyan berkúl noó de hotá. Ói nofaré híyan. Tóile yala Arkanoré bec issá zagaré endilla Mog bagi ókkole kobza goijjé de, iínoré tará ya uggúa polotik gorédde hondilla, tará híanoré dec banai félabolla, ze 14wán thoón kobza goijjé, tinnán uún bad de félai. E 14wán thoón loiyóre dec banaibólla tará uggúa duniyar hañsé afil goré, refot ókkol gorédde héndilla yó dahá zar. Tará zennín, tará héndilla decán dec banai nofaillé, tará honókkán dec loiyóre bizines sifari ókkol gorí nofarér. Ar decór honó unnoti nái, zennín pablik ókkol asé, iín gorif ói zargói, zetót tongi tori zargói de yíanolla. Héndilla Mog bagi ókkole duniyar hañsé afil gorédde héndilla yó dahá zar. Kintu hotá uán Mog bagi ókkole nobuzédde, Tará Arkánor bútore tará 14wán thoún kobza goijjé dé, eçé bútore kessú 3-4 lák Ruáingga asé dé. Arkánor bútore ehón kulahál Ruáingga asé dé, 5 lák hañsáhañsi, 5 lák furossá foddó nái. Tóile e 5 lák Ruáingga íntun 3 lák, 3.5 lák anik endilla Mog bagir kobzar mazé asé. Iínoré zodi ke Arkánor bútore asé dé híinoré zodi ke Mog bagiye cánti diyóre duniyar muúntu deháito bóli, duniyaittún Arkanoré ekkán dec banai dite bec giya báfa nofoittó. Kiyá? Arkanor mazé zetúwa zat asé, hétúwa zatoré tará ek dhoilla gorí raké dé hétalla. Decór baár kúle dec idé añára iínorgín bad de félo. Bangladecót giyé dé iínorgún bad de félo. Zennín Arkánor bútore asé, iínoré uddúa tará asman loi zobin loi zendilla duré, endilla duré gorí gorí forók goré. Ruáingga zatittún háftar mazé 4 din, 3 din kuli diya foré. Háftar mazé 2 din, 3 din fára diya foré. Ki sóoi gorá de der fára? Haré sóoi gorá foredde, militari abe sóoi gorá foredde, hí koumoré zulum goredde no niki? Kuli de deiba uggúa hotá, taráre añára Ruáingga zati zator mazé tarár gulami hísabe tákibolla sar, hámaká tarár gulami to gorá forer. Ó Ruáingga zati ókkol, age militari hókumot, militari kanun tákite Arkanor mazé kuli diya foittó de hodin? 1 macot 1 din, noóile 2 háftar mazé 1 din, 3 macor mazé 2 din, endilla bái kuli diya foittó de dekí de. Baade yó kuli diya foittó de héçe bát tat dito, faní taní dito. Yala 1 háftar mazé 3 din kuli diya foré de, eçé górottu bát loi za foré. Górottu fanír botol loi za foré, noóile doriyar faní, hálor faní, gudár faní, bilor faní há foré. Ó Ruáingga zati ókkol, muúmikkálla kessú báfi soón né. Kiyamot aiyé foijjonto abadul abad Arkanor mazé zai faribá de hían hálot dekór né, aza azi loi. Nofaribá, ze hálot tuáñra ze doriyar mazé tuáñra fori giyógoi, zai nofaribá. Arkanor hálot bicí federa. Arkanor mazé bicí zulum goré Ruáinggare. Tóile e Ruáinggare endilla zulumor mazé, gulamir mazé tará zulumot rakí duniyar hañsé afil gorédde ekkán dec banabólla héen hoilé yián óit nofaré. Yián tará gorí nodibó. Toóu gorí nodilé de, zetóto, zetóto Arkan gorif ói zaibói. Zennín koum zati ókkol asé, añcthuwá zat asé de Arkanor mazé, iín beggílin gorif ói zaibói. Gorif toóu ya óiya, añára Ruáingga ya gorif óiya, oinno zat baade eriya. Ehón Arkanor mazé bizines códori soledde mothé uggúa, WY uggúa. WY ze goijjé te tuáñgor, te cúndor soli farer, te cúndor hái farer, ze tará WY nogorér, tará éçe bát hábolla ódde bazi giyégoi. Aró thaime thaime aái Mog bagi ókkole zulum gorí dhoilla bodhoilla gorí. Mace mace héndilla thiañ thes ókkol lor. Age 1 bosóror mazé ekbar fotó maitto. Yala 3 mac, 4 mac baade baade fotó mari gole de bóle. Hókumot kanun bodoli féle de bóle. Zai zaire 1 lak 60 házar, 70 házar endilla endilla thiañ ókkol lor. Iín ki Arkanor hálot? Añára decór baár kúlottú saái tákile de noóibo bazi ól. Añára decór baár kúlottún Arkanor hálot tará tará larái gorér, añára tali mari tali mari saái táile ham óibo né? Añáre tarár fúañti mili giyé na? Zenín Arkanor bútore asé, añárar freedom fighter, añáre tarár loi mili giyé na? Noóile añára muthé bidecór mazé gan gai gai, héndilla añára social mediar mazé botbora botborai, kiyé ham gorí ham gorí, dhoóñr dhoóñr gal gorí gorí añára tákile óibo né ki? Añárar zatire duniyaiye íñca gorér dóddo híanolla. Añára ek báiyore maille arek báiye saái tái fari. Cóoror dóla giyói de cóor, cóor. Añára ek báiyore maille arek báiye saái táki. Bordac gorí fari. Añárattú gaa saf nofure. Endilla gorí zulum gorédde maincóre maincé, báiyore báiye, añárattú gaa saf nofure. Eén óile añára begarot koum de hían duniyaiye siní faijjé de hétolla añára duniyar hañsé íncar koum, íncar uggúa zati boni giyói. Ó bazi ókkol, ar thaim nái. Arkan ehónor thaimor mazé Mog bagir bec issá. 92% foijjonto Arkanottún ehón Mog bagir. Tóile militari hókumote honó din Arkanore abar militarir átor mazé lizai nofaribó, ekmattro faribó de Ruáingga zatiye. Ze Ruáingga zatir hókolla, Ruáingga zatiye zodi ke loijjé, larái goijjé héen hoilé, baade nizor dec Ruáingga zatiye bóle faribó de, honó militari ar Arkan loi nofaribó. Í Mog bagi hoiyé de, beggún sóiyi hoiyé de kiyá? Tará moroiya de. Tará hókolla bóli moroiya de hátalla. Tará hoitó sádde, añára Arkanor mazé zedún Mog zati así, añára beggín mori zagói faijjum de, toóu Arkan eri nodiyum, Arkan eri di nozaiyum. Tará hoódde, añára kiyá? Utaror fua moille moruk, añár gua basok héen hoi loidda goi de, yián be zane de añárar koume. Ó Ruáingga zati ókkol, añára loi faijjum de dec, añárar hók zodi ke Arkan sóiyi sóiyi, añárar baddadinna hók zodi ke óile, añára ettefakor sáte Arkanot zai larái gorí goi, Arkanor mazé góli goi. Motamuti añára Arkanor mazé góli héen hoilé añárar hók añára faiya. Acá gorír onora Arkanor hálotor babote buzí faijjó. Tóile ehón kessú Bangladecór kemor babote hoói. Bangladecór kemor babote hotá hoilé honó lattár mazé 6 mac hoilé nofuraibó. Kemor mazé ze kraim ókkol soler, yala kraimor fúañti fúañti ehón Malaysiar hálot duniyai agagura dekké, dekér toó. Malaysiar mazé zenin añára Ruáingga zati asé, iínoré hondilla hékarot, hondilla ínca, hondilla háñsorot gorédde, onora dekór. Hodún sámpa héen hoilé fúrari, fúrarir kodor asé, Ruáingga zatir kodor nái. Fúrari ekkán átot loibar agottún át dibólla faní noloó honó insane. Ruáingga zatir loi musoba goríbar agottún fanír botol átot lode ehón Malaysiar koume. Tóile añárattú thaim ibár mazé mosóitor mazé nuás foitto zaite uddá corom lage. Mosóitor mazé nuás foitto gile sogóre dhoóñr dhoóñr gorí añáráre ke saái táke de hátalla. Hotá iín kiyólla hoóidde? Añára Malaysiar mazé endilla ocántir mazé así noniya. Hás gorí Bangladecór kemor mazé bec issá zane. Zani baade yó, ya abar kiyólla Malaysia bolla tuáñra manúic nalódde. Óte giyói de raitta yó, hodún manúic Bangladecór hókumote dóri félaiye. Malaysia edde manúic dalalor átottún, dalal saijjo molor dái ói. Iín kiyá? Ó Ruáingga zati, tuáñra endilla kiyólla bekuf ói giyó goi bazi ókkol? Ó guru mucóttun aró odórmo. Guru mucóre zogorébar agottún kér há héen hoó diya, yattún aró kiyólla odórmo ham goró tuáñra bazi ól. Ó Malaysiar mazé tuáñra ki goittá? Malaysiar mazé añára endilla ocántit fori giyé goi. Ham goittó zaile burhá findi zai berattó óiye. Corom lagedde eçé ar koumoré. Tuáñra abbar hodún kiyólla aiyódde? Abbar kiyólla aiyódde bazi ól? Iín tuáñra iín kital cúru goijjó? Tuáñra Malaysiar mazé aibólla nosaiyó. Malaysiar mazé cánti nái. Malaysiar mazé endilla mumikká bosór ibár bútore ar mumikká 6 mac iínor bútore Malaysiar mazé honó aththú aththúa sára, honó habos sára, honó kaáth sára manúic ekzon no rakíbo héen hoódde, duluraibo héen hoódde, miçir bútore táile dóri félaibo héen hoódde. Tuáñra kiyólla aiyódde bazi ókkol? Kemor mazé hom az hom kúla boiyar óile hái faror. Malaysia aile ebar mazé dóra háiye héen gorí abadul abad ziyónot foñsi mori zai giyói faribá de, zendilla ehóno thaimor mazé ziyónot manúic foñser morer. E 2 háftar mazé ekzon, 1 háftar mazé tinzon, endilla endilla fottí din kemottú mora manúicor hóbor neli aiyér Malaysiat. Manúic morat asé kiyá, 6-7 bosór ói giyói, e rot barí zagói, théng kuraitte itte théng kuraiya táa zagói, théng mili no farer. Endilla zulumor thaimor mazé tuáñra abar Malaysia aibólla niyalor. Ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra aijjó kemottú dalal fúrai félai no faro. Bangladecór hókumote de indú dóri untú eri de félai, thiañ diri, hítara thiañ loi besa zato. Yá Bangladecór hókumotoré no, pablikóttu dóri fela foribó. Dalal ókkolóre. Añára Malaysiar mazé lof faile añáre dóri felaiyum. Dalal hoódin dóri fela foribó. Ó bazi ól, tuáñra moribár agottú ekkán hoór bazi. E Ruáingga zati zeçé za héçe ocánti doddon, eçé Malaysiar mazé endilla ocántir mazé góttu neilte córom ladde endilla thaimor mazé tuáñra ki hoóire manúic abar manúic dol hoór Malaysia aibolla. Furar giya murar bútore héndilla gudam ókkolor mazé manúic zoma gorédde héntun 50 zon hañsá-hañsí manúic dóri felaiyé. Aró héndilla sair zon dalal, sair zon beggún táibo bóle. Farar bútottu giya baindá bangori, sóra baindí baindí, sólor zak niyala bangori niyalar. Ó Ruáingga zati ókkol, tuáñrare buzáibolla kessú nái. Ze zendilla buzór, héndilla goró, héen kuwá foribó. Ar pablik ókkol, ze tará koumoré kuththaibolla, koumoré cánti rakíbolla sór, tuáñrattún dalal fúrai fela foribó, sur fúrai fela foribó, dhahañt fúrai fela foribó, RSO fúrai fela foribó, héndilla mazi ókkolóre baijja mari fela foribó. Mazi ókkolé beggún kemor guijja óilde mazi ókkol. Kulahal kemor hálot sai aiyédde mazi ókkol, bena guijja óilde mazi. Honó uggúa mazi gom nái diya. E 32 33 kem asé hoódde, eçé bútore honó uggúa mazi namor manúic koumoré cánti diyé dé, koumoré ador goijjé dé, koumor hók no há dé, WY Chowdhury no goré dé, endilla koumoré zulum no goré dé manúic nái. En óile añárattú iínottú basi táka foré goillé zaré dóre taré fúrai fela foribó, zaré dóre taré fúrai fela foribó. Acá gorí onorá hotá eddúror mazé yiánoré yó kessú buzí faijjó. Ehón aró kessú hotá hoiyúm dé Bangladec loiyóre, héndilla Malaysia loi, héndilla Bormar hókumot loi uggúa boiyóre zennúa añára Ruáinggare wabesi gorór babote hotá hoiyé bóli hoóra. Yiánor fúañti fúañti tará hotá uán barbar tuli aner. Ebaror mazé Malaysia loiyóre Bangladec loi mili zennúa Bormare request goijjé Ruáinggare wabesi goríbolla, Malaysiar mazé yó Ruáingga beci óigiyoi, héndilla Bangladecót tó 16 18 lak 20 lak óigiyoi goi. Iínoré tará Bormat dibolla ziyán saár, híyan tó saá noforér. Añára Ruáingga zubanor mazé hoóir hísabe añárar hotáre tará dec ókkolé nofúne, zendilla Malaysiat, héndilla Bangladecór hókumotor maincé nofúne. Ze tarár abasoré hókumotor maincé fúne, tuáñra abas iín doóna. Tuáñra ze Ruáinggare Bormar mazé, Arkanor mazé lizaibólla Bormar hókumotoré request gorór hoór, manúic ín hoçé loi zaibó dé. Yar age yó Bangladecór mazé zennúa miting goijjé, boithók goijjíl, ibár mazé héndilla Bormar embasi accíl dé, ítararé hoiyé motton, ítara ki juab diyé? Taráre ze zagar mazé lizai eribó, zaga híyan háli nái. Yála abar zodi ki ítararé hoór héen goillé tará óde óde ekkán hoibó dé. Tóile Malaysia bóli, Bangladec bóli, Iran bóli, ze honó kada decé zodi ki Ruáingga zatir hókolla bafer, Ruáingga zatire modot goríbo héen goillé, taráttu añáráre átiyar dorá diya foré dé ekkán muthé. Tuáñra duniyar hañsé modot uán soó, añáráre tuáñra hátiyar dóribolla modot goró héen koó muthé. Ar kessú modot noó. Yá muthé Australiattú hána hodún diyé, Canadattú hána hodún diyé, Europettú hána hodún diyé, ar hí hána híba loi ho bosór foijjonto soli faribó. Muthé añára Ruáinggar lidar, activist kemor mazé ar baár decór mazé asé dé, etaráttu muthé sinta híyan. Racon aiyér dé híba loiyóre ar muúmikká dui ek bosór honó soli faijjum né, yián sinta. Añárattún sinta uba nái. Duniyar hañsé hórat ke magor, duniyar hañsé hána ke magor, duniyar hañsé uán hoóna, añáráre tuáñra hátiyar dóribolla modot goró. Honó lidar activist e ki hotá yián nohoilá? Tuáñra honó kiyé? Tuáñra átiyaror modot ke nosailá? Tuáñra muthé bisar sór, añára rait diya foribó. Añáráre hók, añáráre loi do. Hotá yián hoó né, tuáñra muthé hotá yián hoó. Tuáñra duniyaiye añára Ruáingga zatire hátiyar dorá do. Añára zagaré añára larái gorí loi, hás gorí kiyólla hoibó? Añára kintu moriya noó. Hotá hín hoité moriya ówa foribó, bór gorí honókkan dece ói, aññí átiyar 2 lak dilam, tuáñra manúic nalo héen hoilé hone zaibó? Ó Ruáingga ókkol, dec faiba né bazi ola? Ebar tó óde Bormar hókumote juab fíyan diyé dé. Añárattú zaga háli nái. Manúic ín lizai eijjum hoçé. Yar age tó 2024or mazé 70,000, 73,000 manúic lizaibóu hoil. Híin óde kemor bútore lizaire eribóu héen hoil diriya. Yá héndilla dé lizai nofaribóu, tará tó zaga hoçé faibóu híin eribólla. Añára duniyar hañsé modot yián saiyúm dé, añára larái gorí gorí, larái gorí fari dé hé modottán añára duniyai gorók. Enkói añára duniyar hañsé abas tulí, añárar hók sai, añárar bisar sai, añárar folanar mazé, dosánar mazé yián hoilé noóibou. Yián hoilé ham noóibou. Toi cíyan óile yá Arkanor bútore zenin añára Ruáingga ókkolore zulúm gorér Mog bagi ókkole, tará zulúmore bordac gorí nofariyóre endilla Bangladecór mazé yó yar bútore yá ammotto 2000 hañsa-hañsi faraiye buli hoór. 2000. 2024 baade lóti yade 2.5 lak óiye. 2024or agor gún yar dhoilla refuzi. 2024 baade ziín aiccé yar dhoilla refuzi. Yala eyóntu ek mac der macor bútore abar 2000 hañsa-hañsi lóti Ruáingga ókkol Mogor zulúm bordac gorí nofari faraiyé goi. Yá Bangladecór gormene híinor babote ki hoiyé, noiya manúic aiyér dé híinolla añárattú balur héttor uddúa zaga noóibou, ar zaga nodiyúm. Untún bordarottú faraite nodibólla Bangladecór gormene házar házar bar mana goijjé. Ó thiañ, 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 thiañ zala tará border guard ókkole eri de féle, BGB ókkole eri di golaiyé, yá Bangladecór mazé na tará racon far, na tará honó kessú modot far, na tará neçibólla zaga far, tará aró ozinanot fori giyé goi. Ó Ruáinggar kiyamot duniya yián, Ruáinggalla kiyamotor math duniya yián boni giyé goi. Na Arkanor mazé Mogor zulum sói nofariyóre, bordac gorí nofari, háitoloto nofai, iman basai nofari, Bangladecór e kuli daliye, e kuli yó tará basaibólla nái. Ar Bangladecóre basaibólla hoiyúm keéngorí? Hétara aziya 10 bosór foijjonto Bangladecór mazé tarár zobinor mazé sára di tará raikké. Añára yá 9 bosór foijjonto, 10 bosór foijjonto kessú gorí nofarí engolé tará buzí faijjé dé Bangladece aró 100 bosóre tará kessú gorí nofaribó. Eén óile taráre añára abadul abad oinno ekkán decór manúic añárar decór mazé zindigi bosór rakíyum néki, eén óile tuáñra zogói. Tuáñra ar ekzonoré yó ek sára zaga uddúa añára tuáñrare di nofaijjum. Enkói Bangladece yó sórasóri zuab de félaiyé, Borma yó sórasóri zuab de félaiyé, añárattú faillé fura Ruáingga zati miliyóre Arkanot zai larái goríyoré dec zaz meçi telon yián asé dé, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr modot saá foré engolé tuáñrattún tarár hañsé sai faribá. Noiya manúic zo, hátoba tonzim ókkol zo, ze honíkkattú modot lager, añárar ARSAr báinde modot goríbolla 1000 bar toiyar asé. Tuáñra Arkanot zai larái gorógoi, ar gúmot notáikko, Ruáingga zati ókkol gúmot notáikko. Zeto gúmot táiba, eto tuáñrare úñribo. Tuáñrare Mog Bormaye zulum goitté goitté muthé Ruáingga zatir zenin munafek doiyus ókkol asé, etaró dó zulum gorát asé. Eén óile onoráttu iínottú basa forer hoilé beggíne mili zuliyóre Arkan decóre azad gorógoi, Arkanot zai larái gorógoi. Acá gorír onoráre eddúror mazé aziyar hóborottú kessú hotá aññí buzái faijjí. Aziyar bídiyo aññí eddúrot fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.